Richard Williams o Sefydliad Cymunedau Cymru. Noswaith nawr, Richard. Helo, ydych chi? Helo, iawn, diolch yn fawr iawn. Hyfryd i gael dy gwmni di. Sonia tan bach nawr am y sefydliad yma i ddechrau. So Sefydliad Cymunedol Cymru, da ni'n bodoli ers 20 mlynedd wedi rhannu dros 20 miliwn o grantiau i gymunedau pobl ar hyd a lled Cymru. Da ni'n cefnogi grwpiau lleol gwirfoddolwyr, rhan fwyaf yn efo grantiau bychan, i alluogi nhw'n gwneud pethau ffantastig yn eu cymunedau nhw. Ond wrth gwrs mae'r dyddiau yma yn gofyn am wasanaeth tipyn yn uwch wrthoch chi, yn dyw e? Ydy mae o. Mae'r math o grwpiau da ni'n arfer ariannu. Dydy nhw ddim yn gallu gwneud eu gwaith nhw ar y funud, achos wrth gwrs mae lot o waith elusennol yn dibynnu ar gysylltu pobl efo'i gilydd. Felly mae lot o'r grwpiau da ni'n ariannu'n gorfod ailfeddwl sut maen nhw'n mynd o gwmpas wneud i bethau. Allwch chi ymllogi neuadd lleol ddim mwy a casglu grŵp o bobl efo'i gilydd, ond mae'r elusennol yma'n dal angen darparu gwasanaethau i bobl. Felly dyna be mae'r gronfa yma da ni wedi lansio yn edrych i wneud, i ffeindio ffyrdd gwahanol ac i gefnogi bobl lleol i weithredu mewn ffyrdd gwahanol. Ac i wneud y cyfan yn sydyn hefyd ydy, ac i chi wedi derbyn cefnogaeth yn barod sy'n wych o beth ac yn hwb gret i ddechrau nawr yn syth fe? Do, wnaethon ni lansio'r gronfa efo 200,000 o arian elusennol, sy'n swnio'n lot, ond pan ydych chi'n meddwl am y gwaith sy'n angen i wneud, dydy o ddim o gwbl. Ond da ni'n falch iawn heddiw bod ni wedi cael cefnogaeth gan y cwmni yswiriant Admiral sydd wedi rhoi 100,000 o bunnoedd i fewn i'r gronfa heddiw. A mae gen ni dipyn golew arian arall ar ei ffordd drwydd ni hefyd, ond eto mae'r angen da ni weld ar y funud, fatha ddim byd da ni wedi weld mewn blynyddoedd diweddar o ran be mae elusennau angen ar draws y wlad. Mae'r angen yn fwy na mae wedi bod erioed, a mae'r adnoddau sydd ar gael yn llai na mae wedi bod erioed, so da ni'n rili angen cefnogaeth. Allwch chi roi enghraifft i ni falle chi mod o'r math o waith i chi'n gwneud a'r math o bobl i chi'n helpu? Wel, da ni'n ariannu pethau fel food banks, banciau bwyd ar hyd a lled Cymru, wrth gwrs, sy'n dibynnu ar bobl ddod i fewn i roi bwyd i fewn, a wedyn pobl eraill yn dod fewn i fynd ar bwyd allan. Ar y funud, dydy'r llefydd ddim yn gallu gweithio fel yna. Da ni'n ariannu grwpiau sy'n cefnogi'r henoed er enghraifft, i ddod â bobl hen at ei gilydd, pobl ellall sydd jyst gweld hynny fel yr unig ffordd iddyn nhw gymdeithasu mewn wythnos. Dydy hynny ddim yn gallu digwydd ar y funud. So lot o bethau felly sy'n dibynnu ar bobl yn dod at ei gilydd i greu cymunedau cryfach. So mae'r elusen yma sy'n darparu'r pethau yma yn gorfod ffeindio ffyrdd gwahanol ar y funud. Da ni'n cefnogi lot o wirfoddolwyr sy'n mynd i dau pobl. Dwy wsos yn ôl, oedden nhw ddim angen lot o adnoddau. Ond ar rwan, maen nhw gyd angen prynu'r masgiau diogelwch mae da ni'n weld yn gwmpas ni, a'r menig arbennig. Felly am y misoedd nesaf, mae lot o'r elusen yma mynd i angen lot o bethau gwahanol iawn mwyn i'r saff bod nhw'n gallu darparu gwasanaethau nhw. A fel wnaethon ni grybwyll, a nes di grybwyll yn fyna yn y misoedd nesaf, mae angen i hwn ddigwydd nawr, mae angen yr arian nawr i gael hwn i ddigwydd, ynddo? Oes, mae'r gronfa wedi cael ei gosod i fyny yn sydyn ofnadwy, a da ni'n gobeithio cael y grantiau cyntaf allan yr wythnos yma, ond da ni yn tybio a bydd hwn yn mynd ymlaen am rei misoedd, achos dydy o ddim yn edrych fel rhywbeth da ni'n mynd i fynd drwy fo'n gyflym. A felly, os ydy rhywun eisiau help, allan nhw gysylltu â chi mha ffordd? Yr ffordd o'r ydy fynd drwy'n gwefan ni, so Sefydliad Cymunedol Cymru, os nhw'n chi googlo hynny, Sefydliad Cymunedol Cymru, mae ar y dudalen ymlaen, a da ni'n edrych am bobl i gefnogi ni, da ni'n gwybod i lot o deuluodd ar y funud, dydy o ddim yn amser hawdd, ond fysa rhyw gefnogaeth yn help mawr. Wel, Richard, diolch yn fawr iawn, a dwi'n siŵr gewch chi gefnogaeth. Mae pobl yn hael tu hwnt y dyddiau yma hefyd yn dyn nhw. Richard, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ie, diolch yn galon i'n Richard yn fyna, ac os hoffech chi helpu'r ymgyrch, mae'r manylion ar y sgrin i chi nawr, neu wrth gwrs cysylltwch â ni yma ar heno.